Moseesse täna murest aetuna ma tulin, kuid ära arva, et ma palvetama tulin. Siit omal ajal varastasin palvevaiba, see ära kulus, uut ma varastama tulin. Toob rändureid me ilma karavanse raisse rada, siin peatumas käib õhtute ja hommikute jada. Siin pidu sadasid džamšiide suutnud väsitada, siin vanas lossis unne suikunud vaharaame sada. Ma täna kannu poodi läksin juba korda teist, seal sadu kanne nägin, osta tahtsin ühte neist. Kuid äkki kannudest üks nõnda tõstis valju hääl, kes kannu tegija, kes ostja ja kes müüja meist. Vaid veini ostame ja joome otse kannu seest, ning paradiisi maha müüme odra iva eest. Kas üldse aimadki, mis ootab pärast surma mees? Sa veini too ja ära vesta pärast surma teest. Kord vana taati nägin ühes kõrtsi kambris maa ja küsisin, mis mulle läinutest võid öelda saa. Ta ütles veini joosest sõnumid neilt jõudmata ning nõnda nagu kõik on läinud, läheme meie ka. Ma nägin pätti pikutavat palja mulla peal. Tal polnud aimu islamist ja uskmatusest seal, ei seadust tea, ei vahet teeda kurjalega heal, kas siin maailmas teist nii julget meest on olnud eal.